10 cm dan pasang busanya. Hasilnya seperti ini. Ini apa namanya? Ini murni tanpa edit. Nah, ini saya sekitar jarak 25 cm. Nah, itu di sebelah sana ada apa namanya? Akuarium. Suaranya lumayan kenceng juga. Ini kebetulan saya nggak pakai headset monitor ya, jadi nggak bisa monitor langsung. Nah, ini kan kondensor. Jadi dari dia nangkep suaranya dari depan. Jadi kalau bisa misalnya diputar, kalau misalkan diputar gini, suaranya jadi kecil. Mungkin bisa hilang juga ya. Nah, ini kita pakainya posisinya gini. Nah, terus di sini ada audio input. Audio inputnya coba dibesarkan ya, audio inputnya. Dia akan ada perubahan atau enggak buat noise-nya. Biasanya noise-nya yang berubah ya. Kalau saya merekomendasikannya setengah. Oke, setengah aja.